Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo e mwamba na MCA wa wodi ya Masinga Central Joshua Kĩilũ Mwonga nĩmathana kũsukumĩĩa kũng'uthũlwa kwa ngavana Wavinya kuma ovisinĩ, aiweta kana silikalĩ yake ta yĩna kĩvũthya kũla kwĩ atongoi asakũe kauntinĩ ya Masakũ. O ĩngĩ meweta ta mekũendeea kũũngama na ateti ala maendee na kũnyamaaw'a nĩ silikalĩ ĩno ĩtina wa kũmĩkosoa na vala maumanĩa kĩko kya ateti ala mekwĩthĩwa mailũnga silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩthĩwa maivithũkĩwa na kũvũwa. Nake Mwonga nĩwaweta kana andũ ala mamũthyũũkĩte ngavana tamo methĩĩtwe maimwanangĩa ũthũkũmi wake. Tũelewe mbeange nĩwe Ben Mark Mũsaũ. Ndongoi ithi ineenaa kavindanĩ kala syĩvikĩte ĩsesonĩ ya kũnengana syeki sya mbesa sya Uwezo Fund. Ĩseso ĩla yatwaiwe nza wa maovisi ma Kivu Masinga nĩsyatũla mũtĩ na kũumanĩa vanene kĩko kya kũnyamaaw'a kwa atongoi ala methĩĩtwe mailũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, maiweta ũndũ ũũ ta kĩvũthya kwĩ atongoi asakũe. Na vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo waweta ta ũkwĩthaa aisukumĩĩa kũng'uthũlwa kuma ovisinĩ kwa ngavana Wavinya Ndeti kwĩsĩla mbunge ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Masakũ. Yu tĩkĩtothela tũsyaĩĩsye in the name of twĩna ngavana. Ngavana ũũ ndewe a style up kana athũkũme nũndũ mbesa, parliament nĩtũmũnengete mbesa. Yu nũndũ nũkwatie the live wire. Ũũ nĩ live wire. Ũũ nĩ tiũmbana ta members of parliament. Na tiikũlya MCAs mapetange ngavana ũũ mamũimpeach enũke. Nũndũ nditĩla kwonw'a kĩndũ kya mũthemba ũsu, mbona tinew'a kaũ Makueni kwa ngavana Mutula? Tũinew'a kaũ kwa ngavana Malombe Kitui, Masakũ nĩkĩ? Mbona ovo vena sarakasi kĩla ĩvinda vonthe? O ĩngĩ, Mwalyo eweta ta ũndũ ũte wa kũtaĩa kwona atongoi ala makosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti maivikĩĩa na kwĩtha maivithũkĩwa na kũnyamaaw'a, na vala waweta ta ũkũendeea kũũngama namo. Na anake meũvũa andũ vau, meũthi nũndũ moĩ manengetwe mbesa, meũplani ũtukũ mavũe ma MCAs. Nĩenda ũmakany'a, mũkavalũka, na ũsumbĩ ũkaa, na ũsumbĩ ũyĩka ata? Ũithela. O no ũũthela, ĩĩ nĩ mene mene tekeli. Vai mũsikalĩ wa kanzũ ũtakuĩte ĩvuti, ũkuĩte rũngũ, kana akakua mbĩngũ, wĩtũma kũvũa MCA. No lasima atũmĩtwe nĩ mũnene wake. Na ũla andũ aheshimiwa asu methaa maineena ngavana athũkũme, maithaa maineenea asikalĩ. Kwoou matũmiwe nĩ ũla wĩthĩwa aikanw'a nĩ ma MCAs. Nĩwĩsĩ ti maeke umiw'e ngũa, na andũ ma Kalama maumiw'e ngũa. Kana mwĩasya ata ĩndĩ? 2027 ndiĩsa ũthũkũma na mũndũ wĩna tavia ya mũthemba ũsu, aemwa style up, enũkĩte kwĩnũka. Na yu nũndũ vaa ve andũ make matindaa vaa maĩtye, "Ĩyo vinya, vinya," amũnengae kyaũ? MCA wa ward ya Masinga Central Joshua Kĩilũ Mwonga eweta andũ ala mathyũũkĩte ngavana tamo methĩĩtwe mailikĩlĩla ũthũkũmi wake o vamwe na kũmwanangĩa. Na ĩndĩ kwakya kũu naneenaa mũndũ kwĩtwa More. Namũkũlya, ũyĩta andũ, na ũyĩta andũ Masinga mataasakũa makanengane project. Ambĩe koti ndo ingathĩĩa siasa syaku Mwonga. Ngavana akooka Masinga na inengane silingi 200 na andũ maimũne kula. Wajinga waliisha. No ũsu ũkũneena ũũ nĩ advisor wa ngavana. Shetani ashindwe. Na ngavana andũ ala makwĩthyũlũlũkĩte manaleilwe na andũ mayĩũkwaka mekĩtwe kũmina. Nĩamba ũmũtavya vala numĩte. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.